Já, herru, við erum komin inn á Fjölni TV með tvo pilta sem eru bikarmeistarar fyrir dag, Arnar Máni sem skoraði 4 mörk og Jón Bald Freysson sem skoraði 7 mörk og alveg maður leiksins. Strákar, Jón Bald, byrja þér, hvernig hérna, leiðir að spila hann leik? Mjög vel, það svona byrjaði með þess erfiðlega sem náði tökum á leiknum og klárum. Ok, þú Arnar, hvernig fannst þér að spila hann leik? Stressandi og bara mjög skemmtilegt. Ok. Og já, til hann kemur Sigurinn strákar, þetta var mjög flott, ég var vallaþurlur hana og reyndi að halda hlutleysi mínu, ég held að hafa gert það ágætlega. Nú hafið unnið KM en áður í vetur, voruð með eitthvað vannmatt fyrir leikinn? Arnar, byrjum að þér? Nei, þeir bara mættu mjög grimmilli leiks og kannski voru ekki tilbúnir eða eitthvað, ég veit ég. Ok, þú Jón? Nei. Voruð 100% klár í leikinn? Já, eiginlega. Maggi setti þið náttúrulega fyrir leikinn og mættum ekki. Maður myndi á hann eitt, ég mætti sterkir til leik svona í byrjun okay. Sennan við bara tökum á leikum Ok Fannst ykkur, svona lokum, fannst ykkur sigurinn einhvern mann verið í hættu, Arnar? Kannski í fyrirháleik þá var það svona smástrakul og svo í setni þá var það siglinn bara í höfn Siglis í höfn, já. Já, hann til samanlega þessu Já Og lokum, allra síðasta spurning hún er tvíþætt A Hvernig var að heyra þjóðsöngin og B, hvernig tilfinningin var bikarmeistari? Arnar. Það er alltaf rosalegt og alltaf skemmtilegt að komast í höllina. Maður fær svona yfirleitt alltaf smá svona gæsahúð að heyra þjóðsöngin. Svo bara mjög gaman að vera bikarmeistari. Gott að vera bikarmeistari. Hvað segir þú Jón? Þjóðsöngur, bikarmeistari? Fiðringur í maður svona í byrjun á leiknum og svona ánægði bara. Sem mjög gaman að vera bikarmeistari. Og þú varst valinn maður leiksins? Heyrðu, við þökkum strákunni kærlega fyrir Óskum Fjórðarþekki kalla eldri innilega með bikarmeistaratitilinn árið 2016. Sjáum okkur síðar.